Ta apela el alcalde María Isabel Climaco con el mga drug pusher y user na syudad, kenway pa rin din autoridad para rindiya mientras tiene pa sila tiempo. Asegun con el alcalde, posible ay dale plazo el autoridad si hasta cuándo lang estos mga persona puede rindi na autoridad. Y si llega ese día, posible ay ginda na peligro el vida de este mga drug personalities. El alcalde habla seryoso el presente administración na pelea contra droga prohibido. Y dos cosas lang el cosa puede suceder con el mga persona envuelto en este ilegal actividad: ginda na kalaboso o na sementeryo. El apelo di aton kanila, uno lang, dos lang kanila kasapasa, either ginda sila na preso or ay ginda sila gane na simenteryo. Como hablan mga di aton mga polisiya. Por eso gane, mientras tiene tiempo que tadale kanila el oplan tukhang, numaya sa esperanza sila kay el double barrel, dos el purpose. Either or you surrender or be caught in jail. And that is the message that we are really trying to send the city of Zamboanga that para puede kita libra na droga prohibido, tapela kita mientras tiene tiempo man surrender. Tarindi también gracias al alcalde con el magayar hindi na autoridad, siendo puera que taayuda sila con el diila mga cuerpo, taayuda también sila con el gobierno na kampanya contra droga prohibido. Asegun con el alcalde, ta busca ahora manera el gobierno local pa modo puede ayuda con este mga surrenderies por medio del programa Task Force Cambio Vida. Ay dale según kanila el gobierno local busca la vida y posible man rehabilitate también kanila. And we will utilize our drug abuse fund together in cooperation with the police, PDEA, military, and the barangays to institute a program, a comprehensive program for drug abuse patients. Because this is a situation that is really affecting the family and it is a menace. Mientras tanto, reporta también el jefe del mando policía local, Police Superintendent Luisito Magnaye, durante el press briefing na City Hall kay aquí na syudad, tiene cerca sa 1,000 mga surrenderies, incluido el mga drug pusher y user. Ocho mga persona también el yamuri na diferentes operasyon del autoridad contra droga prohibido. And doon sa report ko nga kanina na 5,862 na surrenderies, when it comes to our latest populations of 900,625, nasa 0.64 ang ano natin, ang turnout natin ng mga users and pushers for the entire city. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.